Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн уыд куыстадон фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты разамонӕг Дзалаты Олегимӕ. Ӕрдзырдтой экологон туризмы рӕзт ӕмӕ ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтыл, уыимӕ сӕ историон-культурон нысаниуӕг бахъахъхъӕныныл. Хотелось бы сегодня обсудить вопросы, которые сегодня находятся в вашей компетенции, вопросы, важные для республики. Это работа нашего республиканского госзаповедника. Для республики важное направление работы. Давайте обсудим вопросы совместной нашей работы, чтобы заповедник развивался, работа шла целенаправленно. Эти вопросы хотелось, чтобы мы с вами обсудили. Дзалаты Олег радзырдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты архайдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр хӕстӕй иу регионы цӕрӕгойтӕ ӕмӕ сырдты хуызтӕ бахъахъхъӕнын. Фӕдзӕхст бынаты ӕппыныдзух рад хӕссынц инспектортӕ. Сӕ цӕст дарынц, закъон чи халы, уыдонмӕ. Единственный уголок дикой природы, где экосистема не подвергалась воздействию человека. То есть и деревья, и растения, и животные живут вот в диких условиях, в естественных условиях. Мы стараемся, чтобы их не тревожили. И хотелось бы, чтобы это осталось нетронутым, нашим последующим поколениям тоже передать в том виде, в котором мы его сами видим на сегодняшний день. Правильно вы отметили, вопросы экосистемы играют важную роль. И сегодня мы не должны потерять их. Сегодня в республику большинство туристов едут увидеть природу в первозданном виде. Поэтому прошу также совместно с республиканскими органами власти отрабатывать эти вопросы и сохранить нашу природу.